Адронқәа иахьатәи аамҭазы актуалра змоу маругақәоуп. Аԥсны мҽхакы ҭбаала дара ахархәара рымам. Убри азы, ҩымз раԥхьа Пицундатәи арезервтә баталион арра аҽазыҟаҵарақәа раан ашколқәа рҿы аԥырҩы дызҭам аҳаирпланқәа рныҟәцаразы асимулиаторқәа ралагаразы аԥшькара ҟанаҵеит. Уажәы Гагра раион ашкол хәыҷқәа ари ҳаамҭазтәи актуалра злоу атехнологиа аҭҵааразы алшара роуеит. Всё контролируется. Если у тебя что-то будет не получится. Ахәыҷқәа атеориа чаҭаны ишьақәдыргыла ашьҭахь апрактика аамҭа ааит. Пицундатәи абжьаратә школ номер 1 аҵаҩы Осман Ҷанба иҷыдоу абласаркьақәа ихарҵеит. Иара зеиԥш ыҟам алшара инаҭоит, аҳаирплан аныҟәцаҩ еиԥш ихы инарбоит. Имариоу аманиоврқәа ҟаиҵон, иаҳҳәап, ахалара, албаара, аҭыԥ аҿы аҵәира. Аԥырра апроцесс агәахәара ду изаанагон. Ари еиԥш иҟоу аицлабрақәа раԥхьаӡоуп, ҳазегьы сҩызцәа роума, сара соума, ҳхы аналаҳархәуа. Ҳазегьы ҳгәырӷьоит ибзиоу аҭыԥ ҳгар, насгьы ҩымз ирылагӡаны иҳауз адырра, ааи, апрактикаҿы иааҳарԥшып. Урҭ аурок аҿы Раԥсҭан сырҵаҩы, Амԥар Раԥсҭан Александр-иԥа иаҳзааигон адронқәа, убра атехника иаҳирбон ишаҿактәу, аус задулатәу, насгьы ҳарҭгьы есымша ҳаизыӡырҩуан, ҳаихәаԥшуан, раԥхьаӡа ианаҳзааига даара аинтерес ҳкит ҳазегьы. Аԥышәа змоу азыҟаҵаҩ Димит Хагба ахәыҷқәа анапхгара рзиуеит. Иара дыруаӡәкуп аҵаратә процесс ахь адронқәа ралагара аԥшьызгаз. Димит аҵаратә процесс мацара акәымкәа, ашәарҭадарагьы зырӷәӷәо апрограмма еиқәиршәеит. Я буду перехватывать у них управление своим оборудованием и также буду с ноутбука наблюдать то, что видят они через очки. Изначально, да, это просто была инициатива сделать это. Мы нашли какие-то симуляторы. Сначала они были платные, потом, немножко полазив, мы нашли бесплатные варианты. Соответственно, начали устанавливать их на компьютеры. Также аппаратура для управления беспилотниками приобреталась, ну, грубо говоря, с наших средств. Мы там что-то искали, у кого-то что-то просили. Также были неравнодушные граждане нашей страны, кто предоставили нам финансовую помощь, на которую мы приобрели и обеспечили пультами школы. Мызқәак раԥхьа Гагра раион арра аҽазыҟаҵара знапы иану арҵаҩцәа рзы Цандрыԥшь имҩаԥысит аҵаратә методикатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ зызкыз аԥырҩы дызҭам асистемақәа рыҭҵаара акәын. Усҟан ашкол хәыҷқәа рзы аԥырҩы дызҭам асистемақәа рхархәашьа аурокқәа ралагара аҭахны ирыԥхьаӡеит алагарҭатә арра ҽазыҟаҵаразы арҵаҩцәа. Иахьа урҭ рҵаҩцәа ирызгәдууп. Рхәы бзианы иаадырԥшуеит, даараӡа гәахәарала ирыдыркылоит. Ҩымз раахәеижьҭеи арҭ рызегьы, нас, атеориа аганахьала абри аԥхьанатә арратә аҽазыҟаҵара асааҭқәа ирҭагӡаны, 25 сааҭ инареиҳаны апультқәа рҿы иахысит атеориа аганахьала, иахьа раԥхьаӡа акәны апрактика иахыгара абра аицлабрақәа ҳҽазкны ҳаҟоуп. Еиҳарак еилыскаар исҭаху, абри 25 сааҭ ирҭагӡаны атеориа ҳанахысыз, аҭыԥҳацәа даараӡа рхәаарԥшшьа, разнеишьа, арԥарцәа раасҭагьы азҿлымҳара ду аадырԥшуеит. Ари аус нас зегьы иаҳзеиԥшу усуп. Иахьа аҭынчра аганахьалагьы адронқәа ауаа рхы иадырхәоит, агьысгьы арбџьар рымчқәагьы даараӡа иазҿлымҳауп аиҳабыра. Амира Ашәба, Анжелика Аведиан, Адица Аиԥҳа, Даниель Велиоглы адронқәа рхархәаразы апрактикатә ҽазыҟаҵарақәа раан иреиӷьу алҵшәақәа аадырԥшит. Урҭ иҳараку атехникатә ҟазара мацара акәымкәа, рхатә потенциал рымоуп. Дара рықәҿиарақәа егьырҭ аҵаҩцәа рзы иҿырԥшыганы иҟалеит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра.